Buset, lu bantet lu. Sopo gua? Lu aja yang gedean. Gua mancing nih. Kali gua dapet ikan. Ada tiga sekawan di sebuah desa yang hidupnya hanya luntang-lantung saja, dan dia selalu bikin masalah. Oh, dan mau tenang saja. Hidup ini hanya dibikin santai. Lu yang gedean, gedean, gedean. Gede. Buset, ini berat banget lu. Ambil udah, bukan kelapa. Woi! Bego. Pinggang gua bersih. Lu pada ngapain di sini? Lu ngapain sih pakai ngajak gitu gua? Lu, gua mau ngajak kelapa ini tinggi banget gua. Gua mau ngajak lu ini ke tempat senang ini. Lu kagak ikut gak? Kemana? Kita mancing. Wah, cakep. Mancing. Umpan lu mana? Kita nyari umpan mah kan ada lu berdua. Nggak boleh itu. Lah gue nyariin. Lah lu, gue kan mau pancingan. Gua goreng ya. Gua goreng ya. Lu nyari umpannya. Ah, kagak dah. Lu nyari. Lu aja dah. Ya? Enggak, gua enggak mau. Lah lu aja nyari. Gimana? Lu aja. Masa gua kan gua punya pancingan. Udah lah, kita cari deh. Bertiga, Kita udah. bertiga deh ya. Nah. Gambrengin dah. Gambreng. Gambreng dulu kita. Gambreng. Simpan gambreng. Ah, lu nyari. Nyari ya. Nah, udah ya udah. Berangkat, Ayo. ayo. Berangkat. Nyari cacing mah gitu. Sana depan banyak. Oke, gua nyari di sini. Udah cari lu. Karena lu yang kalah nih, gua liatin dah lu nyari Gua dah. nih jadi nyari nih. Cari, cari dah. Cari sini banyak. Ini nih biasa gua nyari sini nih. Coba lu cari dah. Nyari sini ya. Kalau lu ada, biar gua liatin. Tak kodek. Ini di sini. Lu kan ngapain? Gua liatin aja. Ini kan kalah tadi. Kalah tadi. Wah, kacau seru pada lu. Gua mau ngobrol ini. Gua nggak mau tahu nih, ini biasa empan gitu gua di sini nih. Gua harus dapet ikan yang gede. Gua nggak mau tahu. Wah, coba itu. Ini, mana tempatnya? Nih, Lu woi. diem aja. Cari tempatnya mana tuh? Tempatnya. Ini cakep nih, pakai gini cakep nih. Iya tuh. Cakep itu. Ini. Tuh. Gede-gede banget lagi cacingnya. Tuh. Ini. Tuh. Ini mau ya? Gak mau itu mah. Ini kali ya? Ya bego lu mah. Ini apa nih, Mas? Itu kan buat TV. Ya, Emang mau mancing ikan apa sih? Emas ada gitu mah. Mas siapa? Mas Karyo. Mas Karyo. Mas Karyo. Bukan Mas Jarwo. Ya bukan Mas Jarwo mah lagi rumahnya mah. Ngapain? Nggak tahu itu mah. Ada Bisik situ. banget lu lagi. Jadi bukan bantuin. Mantep. Dibantuin itu temen lu. Nyamuk mulu. Buset deh cacing udah banyak banget ya. Udah yuk, cukup ini buat mancing. Ya cukup kali ya? Cukup, Cukup, udah. udah berangkat. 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 Awas ya gue dapet ya. Dapat ini mah. Depan gitu gua tuh. Mas, gimana, Mas? Itu tuh di situ tuh. Mana ini? Iya, ini siapa empangnya? Nah, tenang aja kita mancing aja. Nah, kalau diserempet gimana? Aku takut bener ya kalau kayak gini ceritanya mah. Buka tobat lagi. Ini mana mancingnya? Ini kita buka dulu pintunya. Tadi lu main buka aja. Ini empang siapa? Udah, tenang aja, tenang, tenang kita mancing aja. Kalau diomelin dulu ya, orang Jawa. Tenang aja lu kabur. Main mancing udah. Udah, buka. Awas aja lu kawan orangnya lu. Ayo kita mancing di sini nih. Nah, lu lihat Ikannya tuh. banyak banget. Gede banget tuh. Ya kan? Gua bilang apa di Awas sini? tuh kagak dapet tuh. Bilang apa di sini? Tangan lu ganti dulu tuh putih, sayang. Iya, ntar kotor tuh, ganti dulu dah. Aduh, lalu gua cari celana dulu dah. Lu pegang lu ya. Iya, gua mancingin dulu dah. Wah, ini celana nih. Lalu gua ganti dulu ya. Celana siapa tuh? Celana. Ah, udah pakai aja udah. Pakai dulu, pakai. Ganti dah, Daripada kotor dah. Buat ke mall besok. Ganti. Aduh. Cakep juga nih celana gua bawa pulang mah. Ah, liatin empang ah, sore-sore. Ada siapa sih ya? Lah, ada siapa itu di empang? Ikannya ini tadi. Lu kagak dapet dari tadi gua ganti celana. Lah, mana? Mana kagak ada kenapa? Tuh, nih. Coba nih. Wah, Lu mancing udah Kagak bener dia mah mancingnya, aduh. Gua ngeri banget ini ada orangnya kemari. Nyariin dah. Lu daripada kagak ngapa-ngapain, lu jaga aja di situ. Gua jaga pintu aja ya. Iya, biar gue mancing. Ngapain gitu kayak orang kelengan lu? Nih, lihat nih kalau gua mancing nih. Mana gue mau lihat lu mancing. Tuh. Kok begini enak banget udah. Ikan ikan apa sih? Ikan mujair, banyak pawes ada kemarin gua sini, makanya gua ajak lu ke sini. Sia gua kalau balik lagi. Tuh, lihat tuh, dimakan tuh. Ada yang punya gimana? Udah tenang aja, urusan yang punya mah biar gua. Siapa sih itu dia? Kok dikerempong gua dapet ikan kagak, dikerempong doang. Lu lihat nih, kita pulang buat ikan, kita pecah ini. Udah, gua tungguin. Iya, ini. Aman kali ini ya, aman kali ini ya. Buat jaga sini ya dah. Uju buneng, enak banget ya pada ya mancingin empang gua. Lihat ini. Iya nih anak yang suka nyolong ikan gua mulu nih. Lu ngapain? Kagak, Mak, kagak, Mak, kagak. Buneng lu, nah, temennya ada lagi loh. Awas ya. Waduh, ada yang punya lagi loh. Man, gua mancing dulu ya bentaran ya. Iya, jangan lama-lama. Awas lu lama-lama lu ya. Kayak gua ini. Nah, ini dia nih yang tukang mancingin ikan gua nih. Lu sekarang gue yang jadiin. Lu emang anak pejajaran lu. Ya, gua ampun gua. Ampun gua. Ikan gua lu. Enggak sengaja. Gua aduh. Gua kabur lewat mana ini? Ayo. Gua bilangin baba lu ntar. Liatin lu. Enak aja. Buset, diomelin zaman punya empang, aduh. Banyak acara.